auchean ai fini Kot, nge ai kinisou Kot pun wesewesen ra emon aramas tipis. Ina mwo ika ra emon brother mi churi sokkopaten sossot me fonufan. Ngang ua puffer. Nge ai kinisou, ra emon aramas tipis nge e feiochu chon. Iwe, ika mi wor chienei mi sotun manau, iwe, kinisou pun Kot mi tongei kich. Pwan ena tongei kich, pwan ach sipwe nonnom, ach sipwe tipisin Jises Kraist. Iwe kinisou pun seni ikenai nge Jises e chok apasa, meinisin ekkewe tirow. Ika kinisou. Nge mwen ai upwe aninis ngenikich, aninis ngenikich nge esap mwo isi. Nge chok itenap manaman chok apasa. Mwen ai upwe chechemeni ngenikich ika sipwe angang fengeni. Nge a wor och poraus, ngang ua poraus mwen ai upwe ika. Ei poraus, poraus emon fou. A fen meni Europe, ei fou kamen, mi pochokun, mi och, research, mi pochokun, mi och. Pun a fen och, mi och, mi och, mi och, mi chok apwene, mi sap watte. Pun a sixth grade, seventh grade. Iwe neminein ei top student non an we nenien sukun. Esap fan iten an tipachem, esap fan iten, nge fan iten an wakkato chok ngeni an we nenien sukun. Ese fen fan eu mwo an ei nengin epwe kinisou ena sukun. Iteiten ran mi chok wakkato. Iwe osupwang ei nengin, pun iteiten ran papatais ika nesosor ika pwerikach. Iwe sa angei ika present. Iwe ese tongeni an papatais ika. Iwe ese